Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun Atividade Ekonomia Sanitária no Alimentár, AIFAESA, kuarta horisehik taka provizóriu loja W4 Supermerkadu Audian tanba kondisaun la ijiene. Diretora Planeamentu Operasionál Risku Alimentár no Laboratóriu husi AIFAESA, Josefina Clarinha João, iha entrevista esplika, antes ne'e, ekipa AIFAESA fó ona rekomendasaun atu nune'e empreza tenke kumpre atu hadi'a kondisaun ijiene. Ya, ohin loron ekipa AIFAESA nian, ami mai halo reinspesaun ba iha loja W4 Audian nian. Antes mai halo ona inspesaun iha dia 25 abril nian. Iha momentu ne'ebá ekipa deteta ona além de sasán sira ne'ebé mak estragadu, espiradu, falta rekizitus, ami konsentra maka'as iha área ijiene nian. Ne'ebé maka deteta katak iha, liuliu iha parte armazenamentu husi loja Akau nian, la prenxe rekizitu ba iha ijiene nian. Iha momentu ne'ebá kolega sira ne'ebé mak mai halo inspesaun fó ona rekomendasaun para husi na'in husi estabelesimentu ida-ne'e bele kumpre rekomendasaun hirak ne'ebé mak to'o ona. Infelizmente, depois de loron 10, ami mai fali kondisaun ijiene nafatin hanesan hela ida ne'ebé mak. Nia haktuir, hahán estragu sira ne'ebé mak iha ekipa hasai hotu iha konjeladu laran hodi tau hamutuk no sei halo destruisaun. Ohin loron ami só hasai estragadu hanesan hahán sira konjeladu, hanesan naan-manu, ikan salmon no iha tan nugget balu ne'ebé mak ami hasai ohin loron nian. Iha liu ba iha sasán líkida ne'ebé mak kolega sira hasai, kategoria hanesan espiradu, estragadu, no mós danifikadu. Kona-ba prosesu administrativu selu koima, ida-ne'e sei la'o ba oin. Nune'e, jornalista sira tenta atu entrevista ba jestór W4 Audian kona-ba asuntu ne'e, maibé lakohi fó komentáriu.